Tere tulemast kõigile FitQ kanalitele. Oleme täna üle hulga aja jälle otse-eetris väikese podcastiga, videopodcastiga. Mina olen Martti Soosaar ja täna siis on meie podcastis külas Triin Muiste, kes on toitumisterapeut, koolitaja ja kokk. Tere, Triin! Tere! Ja siis on meil külas ka Helina Kalda, füsioterapeut, personaaltreener ja koolitaja, ja Helina on meil ka FitQ platvormil mõned trennid andnud, nii et saate FitQ platvormil Helinaga trenni ka teha. Tere, Helina, sulle ka! Tere! Ja täna siis räägime natukene teiega dieedivabast elust, kehalisest aktiivsusest, toitumisest ja tervislikust elustiilist. Peamine põhjus, teil on tulemas üks huvitav väljakutse ja üritamegi saada selle siin selgeks, et miks inimesed teie väljakutsega võiksid liituda, mis nad sellest kasu saavad ja miks just teie väljakutse, et miks teie olete need pädevad, keda peaksid uskuma inimesed. Aga Triin, alustame. Jaa, ma tahaks lisada juurde, et me tahame väga anda selle sisendi, et kui sa oled naine ja meid kuulamas või kui sa oled mees ja sul on naine, siis see, et söö vähem, liigu rohkem, ei tööta eriti naistele. Ja ma loodan, et tänasest podcastist või sellest episoodist saad sa siis teada, miks see nii on. Ja kui sa astud pardale meiega 10-päevasele teekonnale, no siis sa nagu tunned seda, miks see nii on või ei ole, eks ole? Just, et mis siis sulle sobib? Kas meil on nüüd mõtet teha seda podcasti? Kõik sai ära öeldud. No aga vaata, nüüd vaatamegi, et kas see peab vett või on siis see ikkagi, et tegelikult peaks ikkagi kaloreid lugema, kaalu peale astuma ja siis hästi palju hiidtreeningut tegema. Sa saad meid proovile panna, et kas see, millest me räägime, et nagu vastab tõele ja inimesed saavad kuulata, et kuidas me sobime. Väga hea, testime kõigepealt teie pädevused ära, et alustame Triin sinuga, et sa oled toitumisterapeut, koolitaja ja kokk, et miks sellised valikud, kuidas elu sind on nende valikuteni toonud? See on päris äge küsimus. Kuidas see tõi, see on päris pikk ja võib-olla lohisev jutt, aga siin taustal on päris mitmed asju. Ma kõigepealt ütlen seda, et ma olen seda teed käinud üle 15 aasta. Ja selle tee jooksul olen ma ise ennast koolitanud kõvasti toitumisnõustajast, siis toitumisterapeudiks vahepeale ja siis õppisin kokaks ja peakokaks ka veel ja no kõike muud sinna juurde. Aga ma olen ka koolitanud teisi, ehk siis, et üle 15 aasta ma olen koolitanud toitumisnõustajaid tervisekoolis, siis mida ma veel teen, ma koolitan kokkasid, ma koolitan lapsevanemaid, lapsi, et hästi selline lai ala. Ja miks? Sellepärast, et kunagi, kui mul oli see aeg, ma töötasin päris pikalt panganduses ja siis oli ka selline aeg, kus masuaeg ja nii edasi, kuna mina olin üsna värske juht, siis ikka hakata jätad alles need siuksed tugevamad, eks ju, see on arusaadav, eks ju. Aga minule andis see võimaluse lõpetada oma magistriõpping ja mõelda siis selle peale, et mida ma päriselt teha tahan. Ja ma jõudsingi sinna, et mis iganes see on, see peab olema seotud toiduga. Tollel hetkel ma ei tahtnud veel kokaks õppima minna, see tuli hiljem. Aga ma leidsin, et inimeste tervise toetamine on midagi minu jaoks. Ja kuidas seda teha siis toiduga. Ja paralleelselt mul on seal ka niimoodi, et minu ristitütrel olid terviseprobleemid ja kui ma nägin, kuidas tema läbi toitumise sai oma tervise korda, siis ma nägin, et okei, et kui see toitumine seda suudab, et mida ta veel suudab. Ja see oli see minu väljakutse. Võib-olla siuke väike vaheküsimus ka sulle kohe, et kuna sa oled mul endal võib-olla põnev teada, et kuidas restoranide menüüd on nad üldiselt head ja tervislikud või keskmine restorani menüü on ikkagi pigem hoia eemale ja teiseks need päevapakkumised, et need sööklad, et kuidas need on üldiselt Eestis? Ma pean ütlema, et selle ajaga, mis mina olen toimetanud, on need läinud paremaks. Et kunagi olid päevapraed olidki, et sa lähed sööma, sul on pool taldrikut on kartulit, teine pool on liha ja heal juhul on 2 kurgiviilu. Et ma pean ütlema, et täna on see olukord parem. Muidugi ma ikka veel susin neid, kuna ma olen ise ka peakokkade ühenduses,
et ma susin peakokkasid ka, et kuulge, et äkki ikka paneks natuke rohkem seda köögivilja, miks te ei pane ja noh, natukene võib-olla sihukest, et kui kuskilt see mõtet tuleb rohkem juurde, kunagi üks peakokk ütles mulle, et me ei pane selle pärast, et inimesed ei taha, sest aga see tulebki, see lähenemine peab olema ju mitmelt poolt, et kui me ei tee seda, noh, me mõtleme kogu aeg, et et nemad ei taha, noh, tegelikult on peakokkadel väga suur roll siin. No stardiks Ise saaks juba kujundada anda seda. valiku vaata, et Absoluutselt. inimene saab valida, et kui tal seda valikut ei ole, siis ta ei saa seda valikut Jah, teha. aga noh, loogiline, et asi on ka rahas, eks ju, aga alati on võimalik, nii et minu nagu moto on see, et kui kuidagi ei saa, siis kuidagi ikka saab. Aga Helina, kuidas sina said, kuidas sinust sai füsioterapeut ja personaaltreener? Liikumine on alati mulle väga-väga meeldinud. Ma alustasin oma sportlaskarjääri, kui ma olin 3, ehk siis mind pandi ilu- ja rühmvõimlemisse ja sealt edasi arenes teekond, et lõpuks ma lõpetasin oma tippsportlase karjääri, kui ma olin 16, aga ma olin tollel hetkel, siis kui ma lõpetasin 11-kordne ilu- ja rühmvõimlemisega. Et algusest peale ma jäin selle sama peale, tegin ka kõrval ujumist ja kergejõustikku ja rahvatantsu ja võistlustantsu, aga rühmvõimlemises sain 11-kordseks Eesti meistriks, käisime maailmameistrivõistlustel, Euroopa meistrivõistlustel, ehk siis ma olen ära kogenud selle, kuidas ennast pingutada, kuidas saavutada eesmärke, seda ma oskan väga hästi, distsiplineeritud olen ma ka. Küll aga sellest arenes mul anoreksia, ehk siis üks toitumishäire, kus siis inimene väga palju loeb kaloreid, loeb kaalu, siis toidukaalu ja iseenda kaalu, ehk siis fanatlus tekib sellest, et kas ma saan täna olla kergem kui eile ja võtsin väga kiiresti 52 kilo pealt, tunduks nagu väga selline kerge naisterahvaseks, aga võtsin 39 kilogrammi peale 3 kuuga ja siis ütlesid minu treenerid, jess, lõpuks ometi saad ilus ja nüüd sellest me tahamegi rääkida. Ma ütleks, et see on väga hirmutav. Ja, et tegelikult kuhu ka sport võib jõuda, eks ole, aga see on ainult mind tugevamaks teinud, ma olen ise hästi palju õppinud sellest ja olen mõistnud, et see ei peaks olema see viis, kuidas tegelikult asju teha. Aga sealt edasi siis, jah, küsi vahele. Ei, ma tahtsin lihtsalt võib-olla natuke segada selle teemaga, et siin on ju kõvasti räägitud sellest, et kuidas omaaegsed treenerid võib-olla omaaegsete nii-öelda meetoditega täna toimetavad, et näed sa, et see selline mentaliteet hakkab kaduma ka trennides või on see ikkagi alles, et treenerid piitsutavad neid õpilasi, noh, võimlemine, uisutamine ja nii edasi, kõik sellised võib-olla ka kergejõustikus hüppealad ja kus need kehakaalud on hästi olulised. Ja eks selles mõttes see keerulisem on nendel aladel, kus see esteetiline pool, ehk siis see nii-öelda figuuri pool on olulisem, sest et sa saad punkte ka selle järgi, et kas sa meeldid nagu välimuse poolest või karakteri poolest, selle naeratuse poolest žüriile ja kohtunikele. Ehk siis ma saan aru, et seal tegelikult ongi latt palju-palju kõrgem kui kergejõustikus, kus ikkagi see sentimeeter versus sentimeeter, vahet pole, kas sul on rinnad nagu 2 korda suuremad kui teisel või mitte, eks ole. Et ma saan tegelikult sellest väga-väga aru. No seal mõjutab kehakaal lihtsalt puhtalt. Just. Oled sa kerge, hüppad kõrgemale, oled raske, hüppad alt. Aga samas jällegi sul on väga lihasmassi, eks ole, et siis hüpata. Aga noh, et me ei pane nagu mõõdu poole näiteks, no ma ei tea, seal ketasheitjad, kes siis on nagu 100 kilo versus 60 kilo on ju, lihtsalt seal on, kumb heidab ketast kaugemale, aga iluvõimlemises ma olen näinud positiivset progressi selles suunas, et keha positiivsuse suunas, et enam ei räägita nii palju, mida võib, mida ei tohi süüa, aga kindlasti seal on teemasid ja kindlasti treenereid, kes ikkagi jätkuvalt räägivad, et jah, vanemana on see hästi minu südamesi, et jälgida, et minu lapsed oleksid selle ala peal, kus igasugune keha positiivsus oleks toetatud. Mina pean ütlema siia vahele, et mina olen ise toitumisterapeudina kokku puutunud mõnede selliste treeneritega, kes on kutsunudki mind noortele rääkima. Ja mulle väga meeldib, et nad just keskenduvad, ütlevad, et ma olen näinud kõrvalt, mis see teeb. Aga ma tahaksin, et te räägiksite sellisest tasakaalustatud toitumisest nii, et see ei tekitaks sellele noorele nagu toitumishäireid. Ja see on minu arust nagu üliäge. Jaa.
aga sealt edasi, ma korraks, et kuhu ma jõudsin siis, miks minust sai füsioterapeut on ju kipelt, et siis tundus hästi loogiline jätk, et ma tahan ise tegelikult teada, kuidas ennetada vigastusi ja tippsportlasena ma puutusin kogu aeg kokku füsiodega ja see tundus väga põnev maailm ja siis ma sain kindla teadmise, et minust peab saama üks hea tervisespetsialist, kui minu vanaema sai minu enda sünnipäeval Parkinsonismi diagnoosi ja siis ma tahtsin teada, miks tekivad haigused, miks otsustab aju, et ta enam ei tooda inimesele sellist hormooni nagu dopamiin, nagu õnnehormoon, et miks meie perekond pidi läbi käima selle kadalipu, mis ta pidi ja pikk jutt lühikeselt, ma lõpetasingi nii-öelda neuroloogia osakonnas töötades füsioterapeudina, et ma saingi aru, et issand, minu missioon ongi olla siin. Ja täna ma siis õpetan ja koolitan insuldi ja neuroloogia valdkonnas siis kõiki haiglaid, erinevad haiglapersonale kui ka ettevõtteid siis, et kuidas meie aju, meie mõistus, meie keha, meel, närvisüsteem, kõik on omavahel seotud. Seega võib-olla siis sa oskad öelda, et sain ma õieti aru, et liikumine ja aktiivne olek aitab siis seda dopamiini toota tegelikult. Ja see aitab väga tugevalt dopamiini toota, aga üks asi, dopamiini me võiksime saada ka šokolaadist ja väga headest toitudest ja ka sellisest ka väga tervislikust toidust. Võime ka kallistusest saada, eks. Seks on väga hea dopamiini allikas, aga veel enam on lihtsalt üks aine, mida me muud moodi ei saa, on BDNF, mis on Brain Derived Neurotropic Factor, mis on hormoon, mida aju toodab. Nagu siin sees, me ei saa seda sisse süstida, me ei saa kapslitena seda sisse süüa, vaid see on ainukene asi, mida meie aju ise toodab ja kuidas? Läbi liikumise. Ehk siis see on lihtsalt ülioluline, et ennetada insulti, ennetada depressiooni, ennetada ärevust ja vähendada ärevust ja paanikahooge. Nii et kui tulete meie 10-päevasesse väljakutsesse, saad teada, kuidas, mis on need doosid. No väga hea, minu jaoks läks kohe asi hästi keeruliseks, et ma pean pärast hakkama guugeldama, aga igal juhul ma sain aru, et teil on nüüd teadmisi palju ja me tõestasime ära. Olete valmis neid jagama inimestega, et ma natuke piilusin seda teie programmi ka ja seal oligi niisugune huvitav väide, Triin, äkki sa kommenteerid seda, et muutuste jaoks ei ole vaja tugevat tahtejõudu ja enda piiramist, et hästi tihti just, kui sa vaatad igasuguseid edukurusid, siis nad räägivad, et sa suudad ja see tahtejõud, pane nüüd tahtejõud mängu ja siis sa suudad kõik, et sina tahad oponeerida sellele väitele, et miks nii? Tahan küll oponeerida sellepärast, et tahtejõud, mina võtan selle alati nagu lahti, et see on tahe ja jõud. Et kui me lähme jõu pealt, me surume mingeid asju läbi, see toimib mingi aeg, aga see kaob ära. Me peaksime jõudma tegelikult sinna, kus meil ongi see soov mingisuguseid asju teha. Ehk siis, kui me võtame näiteks, ongi harjumuste kujundamise, siis kui me räägime, mõnes mõttes nagu distsipliin, nagu sina ütlesid, et sa oled väga distsiplineeritud inimene. Et see on oluline, aga minusugusele, kes ma olen nagu võib-olla pea laiali otsas, on ju, ma võin teile tuua näite, kuidas Elina mind liikuma pani. Piitsaga tulin. Ka piitsaga, see mul ei alati toimib. Kui keegi muide minu peale piitsa viibutab, siis on see, et nägemist, see ei ole minu jaoks. Ehk siis need on need asjad. Aga mulle väga meeldis see, kuidas Elina tõi, ma olen eraettevõtja, eks ju, mul on päris vähe aega iseendale, ma pean reaalselt võtma seda endale. Ja ongi, et ma liigun, mul on omad mingisugused treenid, ma käin rahvatantsus, on ju, ja ma tahan teha teatud, nagu, et ma liiguks, aga mul on suhteliselt raske leida seda aega. Ja mida Elina ütles, oli see, et okei, aga kas sa 30 minutit päevas leiad iseenda jaoks? Siis mõtled, et 30 minutit tundub üsna nagu söödav olevat. Aga see on ka see, et mõnikord ikkagi 30 minutit ühe korraga järjest ka ei toimi. Ja ta ütles, et aga see on täiesti okei, kui sa teed näiteks 15 minutit hommikul ja 15 minutit õhtul. Ja see oli kohe, väga äge, sest hommikuti ma juba tegin midagi, ala päikse tervitust on ju, ja juba mingisugune liikumine oli sees. Ja nüüd siis ma hakkasin käima õhtuti jalutamas näiteks.
ja see andis nii palju juurde ja lõpuks sellest nagu a la 30 minutist iseendale sai see, et kui mul on vähegi aega, see võib olla isegi 1,5 tundi, 2 tundi, on ju, aga see on niisugune väikestest asjadest ja ta tegi selle minu jaoks nii meeldivaks, et sealt oli hea minna. Sama on näiteks toiduga, et noh, et kui me räägime, noh, mina nagu toitumisterapeudina räägin ju ka sellest, et inimesed võiksid rohkem süüa köögivilju. Aga kas see on reaalne, et kui mul tänasel päeval, noh seesama näiteks see lõunasöögi taldrik, mida ma kirjeldasin, et kui mul see tänane päeva on taldrik selline, et mul on järgmine päev on pool on köögivilju ja siis on siin veerandi peal liha ja siis veerandi peal on seda, ma ei tea, kartulit. See ei ole reaalne. Selleks, et ma sinna jõuan, ma pean tegema väikseid liigutusi. Ma natuke vähendan võib-olla kartulit ja juba suurendan seda köögivilja osa. Visuaalselt ja pilt samaks, aga ma teen väikseid samme. Ehk siis, ja ma ei tee seda tahtejõu pealt, vaid ma teengi nagu selliste väikeste muudatustena. Nii et trikk on see, et tuleb ära harjuda sellega ja lõpuks see, mis tunduks sulle esimesel päeval ebamugav, tundub juba 10. päeval üsna loogiline, et iga päev teed väikese nõksu edasi. Absoluutselt, see ongi seesama, et ma teen ta endale meeldivaks, aga kui ma ei tee endale sama, et kui ma surun, lõpuks mul on see, et põrgus see kõik, vabandust väljenduse pärast, et ma lihtsalt enam ei tee. Aga Helina, keelatud ampsudest räägime, et inimestel tekib vahest siuke lugu, et võtad šokolaadi või küpsise ja siis tunned tohutut piina, hingepiina hiljem, et näed, nüüd ma rikkusin oma lubatud dieedi ära ja siis juba mõtled, et trumm läks, et viskan pulgad ka minema, et on see tuttav sulle siukene asi ja kuidas sa arvad, mida sa arvad sellest? Jaa, ehk siis me räägime süümepiinadest, on ju, ja miks see tegelikult ei ole üldse nagu hea koht, kus olla. Tõesti, ma ise olen anoreksia teekonnalt nii-öelda välja tulles, on ju, et siis kui mõistus tuli pähe, sain aru, et eluks ajaks ma ei saa 39 kilogrammi peale jääda, on vaja taastada näiteks menstruatsioon naisena, on ju, et üldse rinnad tekiks, et ma üldse saaks kunagi emaks, siis seal täpselt see oligi, mul oli iga päev süümepiinad iga söögi eest ja see ei pidanud olema šokolaad, see ei pidanud olema ka, ma ei tea, pitsa või selline öeldakse nagu pahatoit või rämpstoit, on ju. See võis olla täiesti normaalne toit. Mul oli ikka halb tunne, sest et ma nägin kaalu peal kogu aeg kaalunumbrid suurenemas ja see ei ole üldse anorektikule või toitumishäirega inimesele üldse meeldiv tunne. Ja mis siis juhtub kehaga, on ju tegelikult hästi loogiline. Miks ei ole jätkusuutlik süsteem? Ma võin kasvõist oma rohesmuutit juua, ikka tunnen halvasti, sellepärast et see on peas juba see just mõte. On ju, et tegelikult ma pidin hoopiski sööma midagi muud, ma pidin hoopis trenni minema ja lõpuks võibki olla see tunne, mida me kuuleme inimeste pealt, aga ma hingan seda spinatit sisse ja kehangal tuleb juurde. Ja miks see nii on? Sest et kortisol tõuseb, närvisüsteem läheb täiesti errorisse. Põhimõtteliselt me tekitame olukorra, kus me oleks justkui nagu sõjaolukorras, kus me oleksime nagu kuskil näljahädas, kus keha ei saa enam aru, kas meil tegelikult on homseks toitu või ei ole. Igaks juhuks, kuna ma ei ole kindel, hoiame kõigest kinni, mis tänasel päeval on võimalik. Seega sa võid süüa nii tervislikult kui tahes, kaaluda, kaalu peal, kõik oma grammid ära ja siis sa ütled, see ei tööta, see süsteem ei tööta. Sest tegelikult see, mis tundega sa mingit toitu sööd, see mõjutab seda, kuidas su keha omastab seda toitu. Ehk siis teadus on näidanud välja, toon ühe asja. Näiteks, me lähme Triinuga koos täna braunit sööma. Nii, üks mu lemmiktoite. Lähme, võtame jäätis on kõrval, brauni, mõnus latte. Söön ära, tunnen naudingut, dopamiin tõuseb. Tunnen, sain oma sõbrannaga head aega koos veeta, kvaliteetaeg, kvaliteettoit, mõnus. Nii, homme lähen sööma, tundes, et elu on jumala tuksis. Piitsutan ennast, mõtlen, et kõik trummipulgad ja trummid on läinud, lähen söön ja siis veel tunnen halvasti, et ma sõin selle sama brauni ära. Mis te arvate, kummal juhul mu keha talletab rohkem seda? Tuleb välja 30% kilokaloritest ehk siis energiast, rasvast, süsivesikutest talletatakse siis, kui ma tunnen süüd ehk siis kortisol tõuseb. Ehk siis
hea tunde pealt söömine võib isegi nii-öelda rämpstoidu puhul olla väga hea nipp kaalulangetuse nii-öelda eelisena, kuivõrd hoida kogu aeg kinni oma kaloritest, süüa väga tervislikku toitu 100% eest ja ikkagi mitte kehakaalus langust. Ma tahan nüüd sulle siia selle veel juurde tuua, et siin mõlemad mainisid seda nii-öelda rämpstoitu. Tegelikult ei ole olemas toitu, mis on rämpstoit. See on halvaks läinud toit, see on see, mida me ei tohiks süüa, eks ju. Ja just, aga lihtsalt, et ka teised saaksid aru, sest väga sageli ongi, et see on rämpstoit. Ja ma absoluutselt toitumisterapeudina ei soovita mingisuguseid, ma ei tea, friikartuleid, asju, on ju. No, jaa, aga tuleb ette ja ka minu lapsed ju söövad neid asju. Et see ei ole see, et ma keelan. Kui ma keelaks, siis ta läheks, teeks salaja võib-olla seda, on ju. Et pigem on siin ka selgitamine oluline. Võib-olla on nagu oluline ka iseendale selgitamine, et kõigepealt see, et ta teeks rahu iseendaga, et, ja siis mõtleks, et miks ma neid valikuid teen. Aga siit võib-olla edasi ongi hea küsida Triin su käest, et kuidas siis seda dieedivaba elu elada, selles mõttes, et ja me saame aru, et kui sul on stress, sa võib-olla veel rohkem talletad neid kaloreid kuskile naha vahele, mis iganes need põhjused on, võib-olla sa liigud selle pärast vähem, ma ei tea, pulss, mis iganes, et tänu sellele, et sa oled stressis, põletab keha vähem kaloreid. Aga kuidas me siis seda dieedivaba elu üldse elada saame? See on hästi äge, ma olen hästi palju naisi koolitanud ja just erinevaid selliseid kaalukursusid teinud ja siis on ka see, et ei ole ju võimalik. Mis mõttes sa ütled, et ma võin nüüd kõike süüa? Ma toon teile ühe ägeda näite ja siis ma lähen nagu selgitan ära. Ehk siis, et mul oli üks kursus, kus oli üks naisterahvas, kes tuli ja ütles, et no mis mõttes, ma tahan kogu aeg šokolaadi süüa, et kas ma nüüd hakkangi šokolaadi sööma või, et ma ütlesin, et okei, proovi, et meil on, nagu nädal aega oli kursuse vahe, on ja siis et mis siis juhtub, mis on kõige hullem, mis saab juhtuda, et sa sööd nädal aega šokolaadi või? Ma pakun, et ta läheb šokolaadi isu üle. Ja nii oligi, tegelikult nii oligi, sellepärast, et ta tegi, minu arust oli 3 päeva, kui ta ütles, et ta sõi seda šokolaadi ja siis ta hakkas aru saama, et see ei ole tegelikult see, mida mul keha vajab. Et ta tahab, ma ei tea, kilu võileiba, midagi muud. Ehk siis ta hakkas tegema valikuid oma keha järgi, nii et võt see on see nipp, mida mina soovitan, kuula oma keha. Aga kui su keha on jõudnud, ta on nagu nii stressis, jällegi ka selles mõttes, et ka me ise oleme stressis, on ju, siis me võib-olla ei oska seda kuulata. Ja siis on vaja teinekord kõrvale kedagi, kes aitab toetada. Jaa, ehk siis tegelikult ju see dieedivaba elu, mis see tähendab, see on justkui reeglite vaba elu, ja ka liikumises nüüd, kui ma tulen siia nagu personaaltreenerina kõrvale, et kui me teeme selle 10-päevase väljakutse, on ju, me tahaksime anda selle maitse, mis oleks siis, kui mul ei oleks otseselt neid reegleid, aga esialgu selleks, et jõuda sinna maailma, kus on kõik reeglid valla, sest et su keha ise teab, mida ta vajab, siis selleks on korraks vaja reeglid panna, et need ära võtta. Ehk siis see on meie süsteem. Ma annan sulle ka treeningplaani või nagu treeningu variandid, mida sa saad teha, aga lõpuks ma tahaksin, et sa teaksid, mida su keha vajab. Millal su keha vajab puhkust, ehk siis treeningu vabapäeva ja millal on siis vaja natuke pushida, et tead, ma olen vaimselt väsinud. Lähen sinna poole tunnisele jalutuskäigule, tunnen ennast energilisemalt. Ja ka toitumisega ka, et paljud küsivad toitumiskavasid. Tee mulle toitumiskava, et ma saaksin täpselt selle järgi, kõik asjad, mikrod, makrod, kõik paigas, on ju, aga tegelikult ta ei süvene. Ta lihtsalt mehaaniliselt teeb endale selle toidu ja tegelikult ise kaasa ei mõtle. Ja nüüd läheb errorisse, kui tal tekib näiteks, ma lähen puhkusele. Mis ma nüüd söön, on ju? Ehk siis ma ei tee aastaid enam toitumiskavasid, vaid ma õpetan inimestele, kuidas ta ise suudab teha oma valikuid nagu paremini. Ehk siis mida me tahame selle kursusega ega hiljem selle 8-nädalase kursusega kaasa anda, on tegelikult see teadmine, et sinu keha teab paremini, aga lihtsalt sa oled õppinud ära need süsteemid, kuidas maha suruda neid kehasignaale, mida ma päriselt vajan. Sest kui me jällegi vaatame väikest last, mul on 4-aastane ja mul on 7-aastane laps. Ja 4-aastane teab väga hästi, et tal hommikul kohe ei ole isu. Aga mina nüüd tegelikult survestan teda kohe sööma, sest et tal on vaja kas siis lasteaeda või siis teisel on kooli vaja minna. Ja niimoodi tegelikult hakkab see
nii-öelda enda kehasignaalidele vastu astumine. Siis tuleb mingisugune liikumistund, kerge peavalu, ei, sa pead minema, eks ole. Ja laps enam ei õpigi tundma ära, mida mu keha vajab ja siis see laps saab suureks ja siis nüüd me olemegi paidepukk, kogu aeg õpime, ahmime infot siit, sealt, üks räägib keto on parem, teine ütleb, et ei, veganlus ikkagi, kolmas ütleb, et kuule, sa peaksid iga toidukorraga saama 30 grammi valku, siis sa mõtled appi, hoiad peast kinni, mõtled, mis siis see on õige asi, on ju. Aga tegelikult ma praegu ise ongi nagu mingis mõttes nagu hästi vastuoluline, ma püüangi nüüd täpselt aru saada, et ühest küljest te ütlete, on ju, et keha, et kuula oma keha ja teisest küljest, et su keha valetab sulle. Et nüüd, kui ma oleks siukene võib-olla mitte väga tark inimene, nagu ma siin olen, on ju, aga tahan väga teada, et selgitage mulle ära see vastuolu. Sa võid alustada. Ma nagu tulen korraks uuesti siia tagasi, et kus see mis see vastuolu on, see sinu mõte, on ju. Et vaata, vastuolu ongi see, et kui ma oskan, kui ma olen algusest peale, nagu Elina kirjeldas, et kui ma olen algusest peale ise ennast kuulata osanud, siis mul ei olegi vastuolu. Siis ma tean täpselt, mis vaja on. Aga ma ütlen, et kõik need erinevad asjad, mis meile peale surutakse, mingid konkreetsed kellaajad, mingid mis iganes rütmid, asjad, on ju, täna surutakse, vanemad suruvad ju mõnes mõttes lastele ka oma toitumisharjumusi peale, eks ju. Et ja siis tekibki lastele surutakse peale, et kell 8:15 tuleb koolis olla näiteks. Ja just. Õnneks nüüd tõsteti natukene hilisemaks seda kõike, on ju. Aga ikkagi see on mingi konkreetne aeg, mida sulle dikteerib mingi väline maailm. Ongi, aga rääkides korra noortest, on ju, siis selge, et noored ei ole valmis minema kell 8:15 kooli, on ju. Et nende füsioloogia on natuke teistsugune. Mida räägib ka Gene Wernick näiteks magamisest ja mida me ka puudutame oma 10-päevasel väljakutsel, et kuidas ta unekvaliteeti siis paremaks saada, sest uni on vundament. Ja kui uni on juba kreenis, siis me ei saagi oodata, et meie keha annakski meile neid õigeid signaale, et ma päriselt saaks üldse teada, millal ma olen väsinud, millal ma peaksin puhkama või millal on see tegelikult lihtsalt madal energiaseisund ja nüüd mul on vaja suhkrut selleks, et lihtsalt hakkama saada see unevõlaga. Seesama, et kui ma hakkan aru saama, et kui ma tean neid hoobasid, eks ju, et näiteks, et ongi, et kui mina märkasin ka, et kui mul oli, kui ma olin väikse lapsega kodus, et kui mul oli magamata öö, sellepärast, et ma pidin kogu aeg temaga tegelema öösel, siis ma hakkasin haarama midagi kiiresti, ruttu energiat saama. Aga siis, kui ma nagu juba mõtlesid läbi enda jaoks, et oota, aga tegelikult on siin ju mingi süsteem. Ja siis sa said aru, et okei, tegelikult ei ole mul vaja üle enda tormata mingeid asju tegema, vaid võib-olla ma peaksin magama koos lapsega näiteks. Et see võib-olla on esimene samm. Ja siis, kui ma olen nagu välja puhanud, ma oskan teha ka neid paremaid valikuid iseenda keha jaoks ka toitumise osas, eks ju. Nii et see vastuolu, mis minu peas on tegelikult võib-olla, ma nüüd ise tõlgin enda küsimuse ise endale ära, nii nagu ma aru sain, et see põhimõtteliselt pead õppima aru saama, mis su kehas toimub. Et siis sa võid oma keha usaldada, et sa pead nagu aru saama. Absoluutselt, ja ka see näiteks, et jällegi üks mu klient, kes rõhutas mulle, et aga nagu, kuidas ma söön seda, mida ma tahaks? Ma tahan ainult, ma ei tea, burgerit, on ju. Ja tegelikult tuli hiljem välja tema puhul, et tõepoolest, et kuna ta ei talu nisujahu, siis see burger oli see, mis tekitas pigem tal selle emotsiooni, et ta saab tule ja võtta mind veel ja veel ja veel, on ju. Ehk siis Elina oskab seda poolt jällegi rohkem paremini kirjeldada, aga tal tekkis see sõltuvus. Ja sellepärast ta jällegi ei kuulanud seda, et ma võiksin võtta midagi muud ka. No see on nüüd üsna siukene huvitav näide sellisest inimesest, kes teeb tegelikult päris suure vea, aga neid vigu teevad ilmselt paljud, kes ei ole õppinud. Ma saan aru, et inimesed võiksid õppida ennast tundma paremini. Koolis võiks siuke õppeaine olla. Aga mis vigu te olete veel näinud, mis on siuksed markantsemad näited, mida inimesed valesti teevad? Ma arvan, see üks ja ainus, mis on nagu number 1, mis saab kuldmedali pjedestaalil, on see, et kõik või mitte midagi, ehk siis nagu all in inglise keeles. Ma lähen ja nüüd, vaatan 1. jaanuar. New year, new me. Nüüd on uus. Nii, nüüd ma hakkan parandama mu unekvaliteeti, nüüd ma võtan hommikurutiinid,
siis ma muudan toitumise megatervislikuks ja siis ma liitun mingi spordiklubiga, nüüd ma hakkan tavaliselt ei ole see 5 korda nädalas trenni tegema, ehk siis kõik võetakse korraga, sest et vähemal ei ole ju mõtet. Ja väga kiiresti tuleb see sinna, et see inimene on kas ära vigastanud ennast, üleväsinud, ülekoormatud või lihtsalt on pettunud nendes tulemustes, sest et see pingutus on nii suur ja see ei toimi. Sest et see on nagu 0-100 kiirendus on lihtsalt 1 päevaga ja siis tekib pettumus nendes süsteemides, pettumus kõikides plaanides, kavades ja õpetustes. Mina toon siia kõrvale veel ühe asja, ma toon tegelikult, mis on eelkõige naiste probleem. Me teeme kõik teiste heaks, aga me ei mõtle iseenda peale. See on naiste üks peamisi vigasid, sest lapsed on, mees on, koer, kass võib-olla on ju, siis on tööl tahetakse kõiki asju, on ju, ma pean kõik asjad ära tegema, aga täpselt see on see koht, et aga sa hakkad küsima, et aga mida sina päriselt tahad, siis nad ütlevad, et mina, kas ma võin nagu ka mõelda, et mida mina tahan, on ju. Et minu jaoks on see üks selliseid suuri ja olulisi kohti. Ja ma toon siia juurde lihtsalt näite, et ma teen Tartu ägedas stuudios siis keha- ja meeltreeningut ja me alati lõpetame selle treeningu sellise väiksega siis meditatsiooni või lõdvestusega ja teeme nagu selliseid positiivseid affirmatsioone või siis nagu sisendame endale positiivseid küsimusi, millele vastata. Ja siis tavaliselt naised tulevad alati mulle lõpus ütlema, et see on mul lemmik osa trennist. Sest et vedeleda saab. Ja seda ka, aga et ma ei võta seda aega, et mõelda, mida ma täna tahaksin teha iseenda jaoks, kus on see õnnehetk minu elus, mis on need pisiasjad, mis ma saaksin endale teha, et ma olen väärtuslik, et ma olen piisav, et võib-olla see on see tassteed, aga mõttega, et see on minu tassteed, see on minu jaoks. Või see, et ma viin ise ennast üksi kohvikusse, kohvi jooma, ma ei tea, saiakes sööma, issakene, sööge, aga võt siis naudinguga. Ja võt see on see, mida mina isiklikult tahaks kõikidele naistele, eriti emadele kaasa anda. Täpselt see, seame ennast esikohale, sa oled väärt seda saiakest, ära pane endale seda tuhka nüüd pähe, kui sa selle saiakes ära sööd. Aga räägime natuke sellest väljakutsest ka. 10 päeva tundub nagu tempokas ja intensiivne, et mis seal siis saab. Helina, sa mainisid piiride panemisest, mis pärast kaovad, et mis need piirid on või mis seal juhtuma hakkab, tuleb hakata kaloreid lugema, und kirja panema, kätekõverdusi tegema, mida teha tuleb? Kui sa soovid, ma üldse ei keela sul kätekõverdusi teha. Kui sa päriselt tahad, vabalt sa võid teha, aga sa ei pea. Kui sa tahad und kirja panna, täiega võid, kui tahad kaloreid lugeda, kui see on su lemmik meelistegevus, issand jumal, ma ei võta inimestelt rõõmu ega õnne ära, päriselt, mina ise ei viitsi kaloreid lugeda, ma ei taha kaaluda, mulle ei meeldi see, seega mina ei tee seda, aga küll mida me vaatame siis hästi mõtteviisile, mis on see minu 5 miksi, me teeme läbi harjutusi, et üldse aru saada oma süsteemidest. Kindlasti me vaatame otsa unele, sest et uni on kõige alustala, miks meie keha tahab liikuda, ei taha liikuda, tahab midagi süüa, ei taha. Aga enne kõike me vaatame otsa oma toitumisele, liikumisharjumustele, ehk siis ma usun, et me kallutame ümber või murrame päris palju müüte, mis meil on ühiskond, mingisugused toitumistrendid, dieedid, teadlased peale pannud, kes on sellega rahhi teinud, on ju, et enne kõike me tahame selle 10 päevaga anda selle seemnekese, et sina oled iseenda parim sõber. Aga mina tahan siia juurde tuua selle, et see 10 päeva, see tundub et see on nagu lühike aeg. Me oleme püüdnud teha võimalikult lihtsaks selliseid, anda sinuseid lühiampse, et ta ei pea võtma iga päev endale, ma ei tea, 3 tundi, et sellega nagu edasi minna, vaid ta saab teha omas tempos, ta saab teha seda natukese haaval. Et ma kuulangi täna võib-olla niimoodi, ma ei tea, naised, ma ei tea, teevad meiki seal, kuulan selle, ma ei tea, 5 minutit mingisuguse osa ära, et mida siis täna näiteks teha, on ju. Pluss siis väiksed mingisugused ülesanded. Ehk siis me anname nippe tegelikult, kuidas seda elukvaliteeti meie stiilis
parandada ja see ei tähenda seda, et no näiteks meil on väga erinevad süsteemid. Mulle meeldib meeletult hommikutrenn, hommikuliikumine, kui ma trenni hommikul ära ei tee, siis minu jaoks oleks see terve päev otsa ma natuke nagu vindun, on ju, ja siis ootan seda, et ma saaks trenni minna ja kui ma paneks Triinu hommikul trenni tegema, siis ta ütleks, et Helina, sa oled maailma kõige halvem personaaltreener. Et see ongi see, et see süsteem, mis toimib mulle, ei toimi sulle, see süsteem, mis sulle toimib, no never ever ei toimiks mulle. Ehk siis see ei olegi see, et me anname sulle ühe süsteemi, see on see, et sa saad ise aimu enda süsteemidest. Aga Triin, sul ei ole nii, et teed hommikul ära ja alguses küll vihkasid, aga pärast oled rõõmus? Ei ole nii. Sest ma tean, et mina olen totaalne ööinimene. Et täna nagu vähem kui kunagi varem, et selles mõttes, et ma väärtustan ka seda, et ma saaksin korralikult välja puhata ennast. Aga pärast ärkamist ma mõtlengi ka. Ja, aga vaata, siin ongi see asi, et kui ma ärkan, kui keegi ütleb mulle, et ma peaks trenni tegema, siis see tähendaks seda, et ma peaks ärkama veel selle võrra, veel varem. Aga ma niigi ärkan selleks, et ennast korda teha, et lapsed valmis panna, söögid, värgid, kõik asjad, neid laiali vedada, noh, see lihtsalt võtaks, ma peaks, ma ei tea, mis kell üles ärkama selleks. Nii, et teie väljakutse igal juhul vara ärkama ei sunni ja kohe trenni tegema. Ja samamoodi ei sunni ka nagu seda, et ma pean poole päevani magama, kui see mulle ei sobi. Ma olin jube pettunud isiklikult, et mina vaatasin... Marti tahtsi hommikul kell 5 hakata ärkama. Vabalt võid. Mitte seda, ma olin selles pettunud, et ei lasegi mulle osaleda, et ma vaatasin, et naistele on ainult teie väljakutse mõeldud, et mina ei saagi, aga miks te ainult naistele teete seda? Ei, no tegelikult sa võid ikka tulla. Ega selles mõttes me su nagu keha osasid üle ei vaata. Lihtsalt, miks me oleme selle nagu naistele orienteeritult teinud, miks me panime ka sellise pealkirja, on see, et me oleme hormonaalselt naised. Palju rohkem laetud või on mehed. Ja meil on nii palju asju, millest sõltuvad meie hormoonid, meie tujud, pum, millest nendel armsatel olevustel ei ole üldse aimu ka. Ja teie jaoks võib-olla söö vähem, liigu rohkem, toimib väga hästi. Ja mida mina näen hästi palju meestele toimivad, kui sa talle midagi ütled, ta on otsustanud, ta teeb selle ära, see toimib. Ja samamoodi tahtejõud toimib meestele väga hästi, aga naistele. Ei, et me peame arvestama seda, et näiteks paastumine, eks ole. Me võtame sellega teemasse, millises faasis üldse on okei ja millises hetkes sa teed täiesti karuteene endale, on ju. Millises faasis on okei rohkem süsivesikut süüa, ehk siis nii-öelda suhkrut, ehk siis häid suhkruid, on ju. Ja millises faasis võiksid rohkem panna rõhku valkudele, rasvadele, headele, eks ole. Millises faasis tegelikult sul on rohkem energiat, et teha teatud tüüpi treeninguid ja millises faasis sa võiksid rohkem panna näiteks rõhku lihastreeningule, rahulikule tempole. Ja kui sa oled nagu mees, siis päriselt sa oled 24-tunnises rütmis, sul sõltub testosterooni tasemesse, on ju, et sa tead, et mingil hetkel on rohkem powerit, mingil hetkel vähem, aga sul ei sõltu sellele, et näiteks menstruaaltsükli 15. päeval on üliraske näiteks. Teistel on just hästi kerge, on ju. Et sina ei pea oma treeningplaani tegelikult ajastama sellega. No selle järgi tõesti ei pea, aga naised tsükli järgi küll. Kui teil see väljakutse algab, siis on ju ka iga naine, kes liitub, on ju oma tsükli nii-öelda erinevas kohas, et see ei ole kuidagi takistav asja olla. Ei ole, kindlasti mitte, et jällegi see ongi see koht, et kus me anname need nii-öelda, nimetame siis, anname need õngekesed, on ju, ja tema ise saab otsustada, millises augus tema seda kala püüdma hakkab näiteks. Jah, et me õpetame rohkem oma kehast aru saama, sest et ütleme ausalt, ega mina olin sportlane, ega ma siis ka, ükski tippsportlane päriselt ei vaata, ovulatsioon, nüüd ma teen intervalltreeningut selliselt. Ei, sportlastel on treeningsüsteem hoopis teistmoodi. Seal ei olegi aega, et puhata nii palju, kui nüüd tavainimene, tavanaine, kellel ei ole, ma ei tea, orientiiri olümpiasportlaseks saada, siis me ei peagi ennast nii palju pushima. Me peaks rohkem andma endale aega hoopis puhkamiseks, taastumiseks, uneks ja maandumiseks. Ja mis me anname seal ka kaasa, on närvisüsteemi reguleerimise erinevad tehnikad. Igal ühel erinev, sellepärast ongi neid tehnikaid
palju, mitte lihtsalt me ei ütle, et hinga 5 sekundit sisse, 3 sekundit hoia hinge kinni ja 8 sekundit välja. Üks ütleb, mul pulss tõuseb selle peale, teine ütleb, mul pulss langeb. Nüüd, mis on hea, eks ole. Ja ka toitumises on ju sama, et kui me võtame, ma ei tea, Elina kirjeldas siin oma brownit, on ju selle jäätisega näiteks, kui mina seda jäätist võib-olla söön, tegelikult mina ei saa piimatooteid tarbida, siis tegelikult minu jaoks on päris tõsine probleem, sellepärast et kui mu seedimine hakkab tegelema, siis sellega hoopiski. Ja seal tekivad omad sellised väljakutsed juba. Ma arvan, et mis teeb selle meie väljakutses põnevaks on see, et me oleme täiesti erinevad inimesed. Meile meeldivad täiesti teistsugused asjad on ju. Ehk siis me proovimegi läbi enda kogemuse ja ka teaduse, mina olen väga-väga teaduse fänn, ja oma nagu koolitaja kogemuste anda erinevaid nurkasid. Nii et kui tuleks meestele koolitus teha, siis tuleks hoopis teistsugune teha, ma saan aru. Meestele mina arvan, et oleks üsna selline straightforward, lihtsustatud. Loe kalorid kokku, käi trennis ja ära joo nii palju õlut. Arusaadav. Teie selle 10-päevase kursusega te annate päris palju materjali ka kaasa, ma vaatasin, panin tähele, et võib-olla rääkige natuke sellest ka, et mida inimene saab siis veel. Ja meil on juba alguses, me oleme mõelnud ka sellele, et kui ta tuleb, võib-olla nad liituvad erineval ajal ja tahaks kui kohe. Sa tahad täna kohe midagi juba saada, ei pea ootama meie väljakutse algust, siis ongi see, et meil on olemas boonusmaterjalid. Elina on teinud ühe faili, mina olen teinud faili ja see ongi see, mis aitab sind juba alguses juba häälestada ja sa saad hakata tegema need esimesi samme. Nii et näiteks minu dokument on selline, kus ma ei ütle, mis seal kõik on, aga lihtsalt, et sa saad vaadata, sa saad lihtsalt läbi lugeda, sa ei pea mitte midagi tegema sellega veel. Aga sa saad juba vaikselt hakata mingisuguseid eesmärke täitma enda jaoks, mõtlema võib-olla, et kuhu suunas ma lähen. Aga mulle meeldib ka see, mis on Helinal. See on väga sellepärast te koos teetegi seda. Aga kusjuures minu jaoks ongi see, et koostöös peitub alati jõud. Et mina olin see, kes Helinale kunagi selle ettepaneku tegi, sest ma nägin, et täpselt, et esiteks on vaja erinevaid inimtüüpe, et kes mingite asjadega edasi saaksid minna, aga just see ka, et mina oskan selgitada toitumisest, ma võin rääkida erinevaid asju siin, aga ma tahaks natukene seda liikumise vaadet sinna juurde ja tegelikult mis on oluline just nimelt see närvisüsteem, mõttemaailm, kõik sellised asjad sinna juurde, see sama uni on ju, aga mulle meeldib Elina tööleht, ma ei tea, kui palju sa sellest avaldad, aga see on väga äge. No vaata, see on see koht ka, et ma tahaks hästi anda kaasa, et sina ei ole katki. Need süsteemid, mis hetkel on sul elus, võib-olla ei tööta hetkel selles elus, võib-olla 2 aasta pärast töötavad väga hästi, aga me tahaks nagu anda kaasa selle mõtteviisi, me teeme seal läbi 5 miksi küsimuse, miks sa üldse oled siin, miks sa võid iga asja kohta teha 5 miksi küsimuse. Läbi mõtestada oma energia audit, ehk siis kus sa tegelikult annad ära energiat, kus sa ei peaks seda ära andma, ehk siis see on natuke rohkem süvitsi minek iseenda päeva, iseenda sisse, et kus ma saaks tegelikult võib-olla midagi tagasi võtta, kus ma ei peaks seda energiat välja andma ja siis mul oleks juba entusiasmi, energiat rohkem, et panna fookus. Kuidas teha see lõunasöök tervislikumaks? Kuidas viia ennast 10 minutiks õue? Kuidas teha see 5 kükki? Ja see ongi see koht, mida meie tahaks nagu siit kaasa anda. Mul tegelikult nagu tunne, et võib-olla kõige olulisem küsimus kogu selles podcastis on nüüd tulemas minu poolt, et nagu me aru saime, teil on pädevus, te olete teinud neid asju, ei tee esimest päeva, teil on mingi kogemus olemas. See koolitus ei ole ju ka niimoodi, et kuskil või see väljakutse, et te imesite kuskil pöialt ja et davai, teeme nii. Te olete seda varem teinud. Mis te ütlete, mis on need tulemused, mida inimene saab, kui ta need 10 päeva kaasa teeb? Varasema kogemuse pealt? Enne kõike
teadmine, et ma ei peagi rohkem tegema ja see rahulolutunne iseenda sees, ma tahaks hästi anda kaasa ja ma tean väga paljud naised ja ka mehed, kes siis on alati ka kõrvalt teinud seda kaasa, enese kaastunne ehk siis teadmine, et ma annan endast parima ja et selline sisemine kriitik panna sinna kõrvalistujale, istuja nagu positsioonile ja võtta ise see rooliratas kätte. Sisemine kriitik siis, Elina näitab näpuga minu peale. See on Marti, kes kogu aeg annab piitsa. Ja olgu, ma panen siia, siis näed, siin on minu sisemine kriitik. Ehk siis tegelikult, mis on inimesed tavaliselt tagasisidena andnud? Esiteks kehaga hakkab palju kergemalt lahti laskma endast, ehk siis just rasvaprotsendi arvelt, aga teine asi see enese perspektiiv iseendast, et see, ma olen palju parem sõber iseendale, kui ma enne olin. Ja kui me oleme head sõbrad iseendaga, noh, see on nagu paarisuhe. Kui sa ainult tülitsed, siis sa ei hakka kunagi sealt saama kingitusi, kallistusi ja toredust, aga kui sa ütled, et kallis, sa oled ikka nii armas mulle, noh, kallis, sa oled ikka nii armas mulle, siis see kallis inimene tahab sulle anda palju rohkem meil tagasi. Ja siis on meil koos hea olla. Ja nüüd see, mis inimesed ütlevad, on see, et appi, ma sain aru, et ma olengi palju ägedam inimene, ma olengi heas kontaktis iseendaga, ehk siis iseendaga heaks sõbraks saamine on, ma arvan, see kõige suurem võit ja sealt edasi hakkavad kõik need muutused lihtsalt kergusega tulema. Mina julgen seda ka öelda, et see on natukene nagu see enesekindluse kasv. Et ma ei saa öelda, et see 10 päevaga, et nüüd ma muutun tohutult enesekindlaks, aga need on esimesed sammud sinna poole. Vahel on vaja seda ühte väikest asja, no näiteks ma käisin ise hiljuti ootamatult ühel moeshow'l modelliks. Ma ei ole kunagi sihukest asja teinud, ma ei ole mingi modell, eks ju. Aga nüüd oled. Nüüd oled. Aga mida ma nagu märkasin, ma kuulasin neid naisi seal omavahel rääkimas, juba ka see, et kui natukene näed, et nagu soengut tehti vähe ja niimoodi, et juba selg läks rohkem sirgu. Et võib-olla see on see ka, et mida ma arvan, et me saame siit anda, et just nimelt, et su selg läheb natuke rohkem sirgu. Aga me ei saa garanteerida mitte kellelegi mitte midagi. Me tahamegi anda selle tunde, et sina oled seal rooliratta taga. Ehk siis nii palju, kui sa ise tunned, et sa oled valmis panustama, nii palju, kui oled valmis ise sellele teekonnale kaasa tulema ja lahti laskma nendest vanadest mustritest, seda parem on see tulemus. Just. Ja niimoodi ei toimi, et ma tulen, et no nii. Näidake mulle. Siis ei toimi. Aga ma tahtsingi just tegelikult küsida, võib-olla sa juba vastasid ära, et me saime nüüd aru, et see on naistele mõeldud, on ju, aga kellele ta mõeldud ei ole ja ärme siis räägime meestest, vaid räägime nendest naistest, kellele ta mõeldud ei ole. Kas need ongi need seda tüüpi naised või on veel neid? Kui ma tulen sinna, et mis te mu jaoks nüüd ära teete, siis ei ole mõtet tulla. Et ikkagi see on see, et kui sul on endal see sisemine motivatsioon juba midagi muuta, siis tule, sest siis on alati need tulemused ka. Aga kui ma mõtlen, et noh, ja küll ma lähen vaatan, et jälle, et noh, mingi uus asi on, et ma lähen katsetan selle ka ära, on ju, et noh, ja ma ise ei panusta sinna, siis see tegelikult ei ole mõtet tulla. Ja ma arvan, et ei ole ka otseselt vaja tulla inimestel, kes tunnevad, need on elu nagu tipus, nagu et kõik on super hästi. Ma päriselt ei hakkaks raha ära võtma lihtsalt selleks, et saaks teada, et kõik on nagu super hästi, on ju. Et kui sa tunned, et sul on paigas toitumine, liikumine, uni, sa oled nagu elu parimas vormis iseenda mõistes, sa armastad iseennast, sa võtad kõik valikud ja elu nii-öelda pakkumised vastu. Sa tunned, sa oled finantsiliselt heas kohas, sa tunned, sa oled suhetes heas kohas. Ei ole vaja, nagu päriselt. Meil on alati hea meel, muidugi tule, jaga meiega rõõmu. Aga sa võid meile kogemust tulla jagama. Sa võid täiega tulla kogemust jagama. Tule koolitajaks. Just. Õpeta meid ka. Aga kui sa tunned, et tegelikult sa tead, et sa oled väärt paremat. Sa tead, et sinu jaoks on kuskil see võluvitsake, et muuta oma toitumine veel paremaks. Et sa võiksid tunda ennast sellises kohas, kui ma ütleks sulle, hei, lähme homme spaasse, siis sa ei hakka mõtlema, kas ma peaks täna äkki jätma toidukorrad vahele.
või kui ma ütleks, et hei, lähme homme mingi boonusreisile, siis esimene mõte ei ole see, issand, ei, ära jumalast pilte tee bikiinides, ei, mitte mina. Kui sa tunned, et sa ei ole enesekindel oma kehas, siis see väljakutse on sulle. Kui sa tunned, et kui ma pakuks sulle homme modelli mingi show'd, ma ei tea, Elu 24 ja sa ütleks vabalt, naised, näitan teile, no siis arvatavasti ei ole vaja sulle seda. No see kõlab väga hästi, see kõik kõlab väga hästi, aga ma ütlen, et tegelikult on ju hulk inimesi, kes on katsetanud igast erinevaid asju, whatever dieete ja Eerik Orgusid ja muid toredaid gurusid kuulanud ja pettunud. No muidugi on ka neid, kellele see kõik on sobinud ja kes on õnnestunud, aga nüüd need inimesed, kes on pettunud, on ju, neid on ka päris palju, me teame, et siukseid on. Nad võtavad ette, nad ei ole suutnud seda tulemust saavutada, nad kahtlevad ka igas sõnas, mida neile nüüd öeldakse, sest et neil on juba 10 kehva kogemust. Nii et nad ei usu teid, et kuidas te neid veenate? Mina arvan, et me ei pea veenema. Sellepärast, et kui te ei taha tulla, te ei pea tulema. See on täiesti okei. Aga just, et nagu Elina ütles, et kui sa tunned, et sa ei ole endaga rahul, et sa tegelikult saaksid palju paremaid tulemusi, siis see on see koht. Et ma ütlen, et siin ei ole vaja veenmist. Ja ma ütleks, et me ei taha kontrasteeruda mitte kellegi, me ei taha vastanduda, et kõik need programmid, mis on ju tegelikult loodud, on väga ägedad. Nad on kindlasti kellelegi elu parim programm. Ja sellepärast ka kindlasti tuleb mõni inimene meie programmi ütleb, et ei, see ei ole üldse minu jaoks väga äge. Ka see, et ei, see ei ole minu jaoks, on hea kogemus. Seega ma üldse ei tooks maha kellegi teise, kas siis toitumiska või asju. Kui sa tunned, et lihtsalt sellised režiimsed, väga distsipliini vajavad, harjumust kujundavad kavad ei ole olnud sinu jaoks, siis proovi meie oma. Aga samas mõnes mõttes ma toon nagu jällegi need samad toitumiskavad või sellised siia korra mängu, et ma olen näinud neid inimesi, kes on ju läbinud ja proovinud ja võib-olla läbi kukkunud, eks ju, aga tal hakkas see mingi asi idanema. Mingi asi muutus ja tegelikult see juba ka sellest arusaamine, et see midagi muutus, aitab edasi. Ja võib-olla ongi, et võib-olla on just see üks väike puslekillukene sul veel puudu ja võib-olla sa saad selle siit. Et ma saan aru, et te julgustate igal juhul proovima 10., 20., 100. korda ka, et võib-olla just see kord saab olema edukas. Või siis on see lihtsalt üks kord, mis on vaja ära käia selleks, et jõuda lõpuks selle korrani, mil sa oled edukas. Mis see esimene samm on, mida siis nüüd inimene peaks tegema, kui ta nüüd lõpetab meie kuulamise? Esimene samm. Pane ennast kirja. Pane ennast kirja väljakutsele. Ei, no tegelikult ju esimene samm, mis on ka meie boonusmaterjalides, on iseenda märkamine. Ehk siis need on need hetked, kus sa saad vaadata, miks ma tahan praegu seda šokolaadi. Miks ma tunnen, et ma tegelikult ei taha õue minna elutama, et kas seal on siis see koht, et ma olengi nii väsinud ja siis on väga okei minna magama, aga kui ma tunnen, et ma ei viitsi, ma ei taha lihtsalt, sest et õues on mingi rõve külm, sombune, siis on see koht, hei, kas seal on mingisugune muster all ja mulle lihtsalt ei meeldi see esimene samm ja mis siis, kui ma lihtsalt prooviks. Ja ka see kogemus, et hei, läksin õue, tegelikult oli väga-väga mõnus, annab sellise positiivse tõuke, et ma valin homme ka võib-olla sellest kohast, kus ma olen lihtsalt väga kaua istunud, tööd teinud, olnud passiivne, valida minna õue. Ehk siis iseendaga nagu leebeolek on esimene samm, et märgata, et ma ei ole iseenda vaenlane, vaid iseenda sõber ja ka see kriitik, kes minu sees ütleb, et sa nagunii kunagi ei saa hakkama, pole mõtet seda programmi võtta, sest et sa nagunii kukud läbi. Kas see ei taha mulle halba? Ta on tegelikult sõber, kes lihtsalt proovib takistada minu läbikukkumist. Ja teha talle pai, öelda aitäh sõber, täna ma valin teisiti. Ma toetan siit jällegi korra selle enda kogemusega, et kuidas see 30 minutit nagu igapäevaselt, eks ju, aga siis ma avastasin ka, et olid mingid päevad, kui ma ei jaksanud seda õhtust, et mul on töötoad, ma teen päris palju erinevaid töötubasid ja kui ma lähen õhtul magama, siis mul ongi 25 000 sammu näiteks seal tehtud, on ju. Ja siis ma sain aru ka sellest, et
et isegi kui ma olen lubanud selle 30 minutit endale, on täiesti okei, kui ma sellistel päevadel ei tee seda, vaid valingi lihtsalt puhkuse. Sest, ja see arusaamine oli see, mis pani mul selle kellukese siin nagu helisema, mõtlesin, et vau, ja tegelikult ongi nii. Ja järgmine päev ma läksin nagu oluliselt rõõmsamana seda asja siis tegelikult tegema. No 25 000 sammu nüüd päris puhkus ka ei ole. No just. Aga tahtsin tegelikult siit toetada ühte mõtet, kuna ma olen ise füsioterapeut ühes hästi ägedas erakliinikus, vaimse tervise erakliinikus, siis teate, mille üle mul on kõige suurem rõõm? Minu patsiendid tulevad tagasi, nad lubasid mulle midagi eelmine kord. Ma hakkan iga päev näiteks tegema 3 kätekõverdust, näiteks, või 3 kükki. Ja siis nad tulevad tagasi ja kui nad ütlevad, et 100% tegin kõik ära, siis ma olen nagu okei, nii, mis sa õppisid sellest? Ja kui ta ütleb mitte midagi, siis see oli läbi kukkunud. Nii, kui ta nüüd ütleb, tead Elina, ma ei tee mitte midagi, siis ma ütlen, tubli, miks? Ta ütleb, tead, ma tundsin, et mul on nüüd vaja liigutada, sest mul oli kogu aeg see kuklas, aga ma ei teinud ja see süütunne näris rohkem, kui see, et ta lõpuks tegi ära, ta tundis positiivset tunnet, hei, ma saan hakkama. Ehk siis, mida ma tahan anda, on see, kui sa oled nagu hobune, kellel on lihtsalt need klapid pandud ja sa lihtsalt järgned millelegi, ilma teadmata, miks ma järgnen mingisugusele reeglile, siis sa ei õpi sellega mitte midagi. See läbikukkumine või see pettumine iseendas on kõige suurem kasvukoht. See, et ma ei teinud harjutusi, homme andis tunda selg. Tunnen väsinuna, sest ma ei läinud jalutama. Oleks võinud minna. Unekvaliteet langes koheselt. Kui ma võtsin õhtul kell 6 selle viimase kohvitassi, oi, kohe märkasin, uni oli palju pinnapealsem. Ja vot sealt tulevad need õppekohad. Nii et ma nagu väga kinnitan sulle, kuku läbi korraks, nagu nii-öelda kuku ree pealt maha, mis on sinu enda pandud regi. Aga et vastates nüüd sellele küsimusele hästi lihtsalt, siis jaa, kui sa tundsid praegu meid kuulates, et see on see, siis otsi üles see platvorm, see link siin all ja pane ennast kirja. Ja alusta boonusmaterjalidega. Väga hea. Ma saan aru, sellest me nüüd pikalt ilmselt ei räägi, aga 10 päeva järel on mingisugused lisavõimalused ka inimestel, kui nad tunnevad, et see 10 päeva on neile väga hästi sobinud, siis nad saavad sealt ka edasi minna. Tahate sellest rääkida või jääb teiseks korraks? No lühidalt räägime ära. Jaa, no lihtsalt see 10 päeva on selline testperiood, et panna see seeme idanema ja kes tunneb tõmmet, et sellest oli kasutegur, siis me kutsume sind kaasa pärast seda 8 nädalasele teekonnale, kus me siis võtame kõik need asjad palju rohkem süvitsi, anname palju rohkem variante, sest et... Ja kutsume lisaks endale sinna veel mõned toredad külalised. Just, ja seal lähme nii-öelda süsteemsemalt, vaatame asjale, anname rohkem aega, et teha nendele harjumustele ruumi ja kanda kinnitada. Nii et siis oled alati oodatud edasi liikuma meiega. Nii et nii võiks nagu vaadata, et selle 10 päevaga saab inimene ütleme sellest selguse, kas see teie lähenemine temale sobib ja siis juba 8 nädalaga on võimalik saavutada päris palju paremaid tulemusi. Just. Ja. See on see väike ampsed, mille ma nagu proovin, et kas see nagu üldse mind kõnetab, võib-olla mul on vaja seda ampsu veel mitu korda võtta, aga vahest ma saan peale seda esimest ampsu kohe aru, et tegelikult ma võin terve selle taldriku täie seda asja ära süüa. Väga hea, suur aitäh Triin ja suur aitäh Elina, et tulite külla. Ma saan aru, et ma võin nüüd minna rahulikult šokolaadi sööma, et kui ma tahan. Meie ei keela, meie üldse ei keela. Aga mina tahan veel seda öelda, et kui sul tekib vahepeal küsimusi, ükskõik mis valdkonnas, siis sa võid vabalt mulle kirjutada. Ma alati kirjutan vastu. Mulle väga meeldib diskuteerida inimestega ja vastata küsimustele. Et ma ei ole raha peal väljas, vaid ma tahan päriselt inimesi aidata. Väga hea. Aga siis kirjutage Elinale, liituge väljakutsega ja aitäh teile. Aitäh. Tšau!